C***o io non ci credo Sto porco di gali C***o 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 No ma non la Non c'è un c***o di nessuno ma anche i bambini Vabbè Ok Mezza Takca Che avevo fatta col pirmi Ma io penso che era morto Perché ho mandato dei busci Ti tocco Jo Su Camilla Non solo